Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Unidade Polísia Marítima, hamutuk ho Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, inklui komunidade munisípiu Baucau, kaptura no halo apreensaun ba sidadaun estranjeiru na'in-hitu, no ró marka Farma Jaya Utama, ne'ebé deskonfia tula sigarru karton 2583. Portavós Polísia Nasionál Timor-Leste, Superintendente Xefe Polísia João Belo dos Reis, informa ba jornalista sira liuhusi konferénsia imprensa iha Komandu Jerál PNTL, Caicoli, iha tersa-feira, loron 28, fulan Jullu, tinan 2026. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi portavós PNTL. Ita hatene sirkulasaun sigarru ho modelu sira ohin ha'u temi ne'e, barak sirkula ita-nia rai-laran, ne'ebé posiblemente ita deskonfia, ita suspeita katak ró ne'e mós baibain operasaun sira iha Suai, operasaun sira Manatuto, operasaun ida iha Dili ba sigarru ilegál sira tama husi tasi, iha ligasaun ba ró ne'e. Iha ligasaun, posibilidade iha ligasaun ba ró ne'e, tanba ró ki'ik mak sempre lori sigarru tama ita-nia territóriu, ró ki'ikoan sira, lansa sira, i depois ró boot ne'e para iha tasi laran. Grasa Maromak nian, ita bele detekta ona, ita bele halo ona apreensaun ba ró ne'e, tanba hamosu prejuízu Estadu boot ba ita-nia ekonomia Timor-Leste nian. Hakarak hato'o katak iha semana barak nia laran, ita-nia servisu intelijénsia no ita-nia servisu seguransa marítima nian, husi Forsa Defeza Timor-Leste, tantu mós PNTL, monitoriza hela movimentu husi ró ida, ró karga ida, ne'ebé halo nia sirkulasaun iha tasi Timor nian. Karga ne'e, ita suspeita ba tula sasán ilegál sira ne'ebé durante ne'e sirkula iha ita-nia nasaun laran. Nune'e, ita-nia autoridade marítima hamutuk ho polísia halo intervensaun, hapara ró ne'e, tanba nia hatún ona ankor iha parte tasi Baucau nian, ita halo intervensaun, i depois lori nia mai iha Dili, i halo apreensaun ba sigarru hamutuk 2583 karton, nia mai ho sigarru merek oioin, Manchester, Marlboro, Marlboro mutin, Indonézia nian, Dunhill, Gold, Virginia Tobacco, Manchester Sapphire, Blue, no mós Double Happiness. Sigarru sira-ne'e mak baibain sirkula iha ita-nia merkadoria iha Dili laran, no mós iha munisípiu sira, tanba transportasaun ilegál ne'ebé mai husi tasi. Agora daudaun ita halo hela prosesu identifikasaun ba ema na'in hitu ne'ebé mak iha ró laran, ema na'in hitu ne'e na'in lima sidadaun Myanmar, na'in rua sidadaun Xina, inklui mós sidadaun Xina sira-ne'e balu hela kleur ona iha territóriu Timor-Leste. Operasaun ne'e demonstra kapasidade ita-nia forsa seguransa, defeza, atu atua ho koordenada, atu intersepta rede kontrabandu ne'ebé esplora territóriu Timor-Leste, halo apreensaun hanesan ohin ha'u temi ona, tanba sasán sira ne'ebé tama, primeiru la selu taxa, segundu tama husi dalan ilegál, i depois prejudika mós saúde públika ita-nian. Prosesu identifikasaun la'o hela, ami halo buska hela ba ró ho ninia aparellu tomak, ita mós halo identifikasaun ba pesoál sira ne'ebé mak interligadu ba área ida-ne'e mai, sira ne'ebé mak hela iha Timor, sira ne'ebé mak iha estranjeiru, sira ne'ebé mak fasilita, ita halo hela koneksaun para bele investiga ho kle'an oinsá mak ita bele aprezenta ba tribunál. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.